Pamiarsa, karya panca wali krama ring Pura Mandara Giri Semeru Agung ring rahina Redite tanggal 4 Agustus sampun masineb. Pamargi karya inucap mamargi salami 15 rahina daweg tanggal 20 Juli. Ida Betara katuran bakti panyineban sane karauhin olih umat Hindu saking Jawi miwah Bali. Ring kala inucap taler rauh sawatara pejabat eselon 2 Pemerintah Provinsi Bali, kasarengin Ketua PHDI Jawa Timur, PHDI Lumajang, PHDI Situbondo, miwah PHDI Probolinggo. Manggala karya panca wali krama Profesor Cokorda Oka Arta Ardani Sukawati sane kasurat ngaturang parama suksma majeng samian angga sane sampun nyokong ring sajeroning pamargin karya, pamekasnyane majeng Pemkab Lumajang, turmaning Pemprov Jawa Timur sane sampun daweg riin ngicenin sokongannyane. Ida taler ngaturang geng rena sinampura pamekas majeng krama senduro sane sampun kagulgul marupa kemacetan lalu lintas salami upacara mamargi. Samian edan upacara panyineban kasineb antuk ngaturang bakti paningkeb ring Madya Mandala Pura. Bali Post nguningayang.